Кадерле балалар, бүген безнең туган тел дәресе һуңгы дәрес. Бынан һуң без 2нче класста гына яңынан укыячакбыз. Шуңа күрә бүген без Ушинский Константин Дмитриевичтың "Эш беткәс уйнарга ярар" хикәяһе менән танышачакбыз. Иң беренче таныш булмаган һүзләрне аңлатып китәйек. Күләгә тень, еләс, прохладно, кываклык, кусты. Куңыҙ, жук. Хәҙер бергәләп минең менән бергә укығыҙ. Күләгә, еләс, кываклык, куңыҙ. Артабан киттек. Сәтләүек, орех. Ҡыҙыл түш, снегирь. Ҡамасаулап, мешать. Яңынан уҡыйбыҙ. Сәтләүек, ҡыҙыл түш, ҡамасаулап. Хәҙер инде китаптарығыҙҙы асығыҙ 16-нсы биттә һәм ошо әкиәтте, ошо хикәйәне бергәләп уҡыйыҡ. Эш бөткәс, уйнарға ярай. Бер малай һеңлеһе менән күләгәле ағаслыҡ буйынан мәктәпкә китеп бара ине. Юлда эҫе, туҙан, ә ағаслыҡта еләҫ, күңелле. Беләһеңме, тине ағаһы, мәктәпкә барырға өлгөрөрбөҙ әле. Мәктәптә хәҙер эҫе лә, күңелһеҙ ҙә, ә бында рәхәт. Тыңла әле, ҡоштар нисек матур һайрай. Ҡыҙға ағаһының әйткәне бик оҡшаны. Балалар етәкләшеп, бөҙрә ҡайындар, йәшел ҡыуаҡлыҡтар араһына инеп юғалды. Урманда төрлө йәнлектәр күп икән. Балалар алтын ҡуңыҙҙы күреп, беҙҙең менән уйна әле, тинеләр. Шатланып уйнар инем, тип яуап бирҙе ҡуңыҙ. Ваҡытым юҡ шул. Үҙемә төшкә аҙыҡ әҙерләргә кәрәк. Ә һин беҙҙең менән уйнамаҫһыңмы, тип һораны балалар ҡырмыҫҡанан. Ә ҡырмыҫҡа уларҙы тыңларға ла теләмәне. Ул ҙур ғына һаламды һөйрәп, ояһына ҡайтып бара ине. Бынан һуң балалар тейенгә өндәшкәйнеләр. Ул да, мамыҡ ҡойроғон һелтәп, ҡышҡылыҡҡа сәтләүек әҙерләйем, тип кенә ҡуйҙы. Һоро ҡуяндың да ваҡыты юҡ икән. Ул йылғаға муйынын йыуырға сабып китеп бара. Етмәһә, бәләкәс ҡыҙыл түш уларға: «Эй, һеҙ, кескәй ялҡауҙар, мәктәпкә уҡырға бармай, башҡаларға ҡамасаулап йөрөмәгеҙ. Иң башта эшегеҙҙе эшләгеҙ. Шунан уйнарға килерһегеҙ», тине. Балаларға оят булып китте. Шунан улар мәктәпкә йүгерҙеләр. Һуңлап килһәләр ҙә, ул көндө бик тырышып уҡынылар. Афарин, минең менән бергә уҡыһағыҙ, был хикәйәлә нимә тураһында һүҙ барғанын моғайын аңлағанһығыҙҙыр.
Әйҙәгеҙ бер нисә һорауға яуап бирәйек. Балалар ни өсөн мәктәпкә барманы? Балалар мәктәпкә барманылар, сөнки унда күңелһеҙ. Ағаслыҡта еләҫ, күңелле, рәхәт. Шуға улар дәрескә бармаҫҡа булдылар. Икенсе һорау. Урманда улар ниндәй йәнлектәрҙе осратты? Бына был турала һеҙ үҙ аллы китап буйынса яуап бирерһегеҙ. Ни өсөн улар менән бер кем дә уйнаманы? Йәгеҙ уйлағыҙ әле. Улар менән йәнлектәр береһе лә уйнаманы, сөнки һәр береһенең үҙенең эше бар ине. Алтын ҡуңыҙ аҙыҡ әҙерләргә теләй. Ҡырмыҫҡа ҙур һаламды һөйрәй. Шуға уларҙың ваҡыттары булманы. Хәҙер һеҙ был хикәйәне үҙ аллы тағы бер нисә тапҡыр уҡып сығығыҙ. Һәм тағы ла бер серҙе асам. Был хикәйә рус телендә яҙылған, ул «Дети в роще» тип атала. Был хикәйәне лә табып уҡый алаһығыҙ рус телендә. Йәй көнө, каникул ваҡытында, Туған тел китабындағы әкиәттәрҙе, хикәйәләрҙе аҙнаһына бер тапҡыр булһа ла уҡып сығығыҙ. Өйҙә атай-әсәйҙәрегеҙ, өләсәйҙәрегеҙ менән башҡортса һөйләшегеҙ. Аҡбуҙат журналдарын, башҡортса китаптарҙы уҡыһағыҙ, һеҙ маладис булырһығыҙ. Йәйге ялда башҡортса һөйләшергә онотмағыҙ.